Cynan, meistr y cledra. Fo, ar ei ben ei hun drefnodd yr arddangosfa yma, yn gasgliad o fodela manwl wedi creu mewn sawl atig a shed yng Nghymru a thu hwnt. Hwn di ar ochr port, cos mae'r ochr yma yn fatha rhyw ochr Minffordd, a hwn di ochr boena. Ni di gweld injans fel un yn mynd a dros, do, a dyn unwaith mae'n cyrraedd un pen, mae'r operator yn tynnu'r injan off, a dyn roed yn ôl ar yr ochr arall a mynd efo nôl. Be dwi wedi gwneud ydy, dwi wedi rhoi y syniad fyny, gofyn os dwi'n cael wneud o'n fan hyn, a unwaith dwi'n eisiau cael go ahead o fanna, eisiau gofyn os maen nhw eisiau dod, fatha, o, da chi eisiau dod, a dyn, oedd gennym fi 6 rewffon dod i gychwyn, a wedyn eisiau gweld rewffoedd eraill, o'n i'n meddwl yn cool, ac ie, mae'n dipyn o bobl wedi dod, hyd o bobl sy'n dod ar ei gwyliau. Bwriad Cynan sy'n ddisgybl yn Ysgol Eifionydd ym Mhorthmadog ydy rhoi platfform i selogion y modelau rheilffyrdd, gan obeithio y bydd rhywun yn rhywle yn cefnogi i alwad i agor siop arbenigol yn lleol. Dwi eisiau trio cael y cefnogaeth i agor siop model sy'n gwerthu bob un maint. Gennym ni'n hynna yn yr ardal yma'n anffodus. Dwi'n gobeithio wnaeth o dweud precht mewn i'r ardal a dy roi precht mewn i'r industry hefyd. Ydy pethau fel hyn yn drud? Mae'n dibynnu ar pa maint ydych chi'n neud o. Mae N a double O 9 yn reit drud, ond os ydych chi'n neud o... Be di N double O 9 a felly wan? Dwi'n mynd allu. N di tracks bach, mainline. Double O 9 di hwn, sef y narrow gauge sy'n mynd i double O gauge. Chi'ch gael nhw llai na ganbint. Yr injan yna, nath hwnna costio 150 iddo fi. Ond, ia, dwi heb di roed y bar, so pethau fel hwnna efo. Yn hen ben ar sgwydda ifanc, mae yna sawl taith ddifyr o'i flaen ar y cledra a llwybra bywyd. More money goes into cleaning up our Beth fyddwch chi'n ei wneud i helpu teuluoedd efo costau byw? Wel, y peth mwyaf bwysig ydy sicrhau bod yna mwy o arian yn mynd i fewn i pocedi teuluoedd ni. Ac un o'r pethau dyn ni eisiau gweld wneud ydy bod yna mwy o gwasanaethau sy'n gofal plant, a mae hynny'n bwysig iawn i teuluoedd achos mae yna rhieni sy'n gwneud dewis ddim i gweithio achos maen nhw ddim yn gallu affordio talu am gofal plant. Felly, dyn ni eisiau gofal plant am ddim. Sut fyddwch chi'n gwneud i'n hardal ni'n wyrddah ac yn lanach a diogelu Cymru rhag newid hinsawdd? Wel, y peth yw dwi'n clywed tro ar ôl tro yw bod ein hafonydd ni a traethau ni fel hyn yn budur. Mae yna llygredd dŵr ar draws Gymru a dyn ni eisiau mwy arian i fynd i fewn i glanhau ein dŵr. Sut fyddwch chi'n helpu plant i ddefnyddio a mwynhau'r Gymraeg bob dydd? Be dwi eisiau gweld ydy hwbiau Gymraeg mewn pob cymuned sy'n rhoi cyfle i rhieni falle sydd ddim yn siarad Cymraeg. Mae plant nhw'n mynd i ysgolion Cymraeg, dyn ni eisiau'r ysgolion yna gwneud pethau fel gwersi yn nos neu dros y penwythnos. Eisiau hybiau siarad Cymraeg yn eu cymunedau. Sut fyddwch chi'n gwella trafnidiaeth cyhoeddus yn Nghymru? Dyn ni eisiau gweld trafnidiaeth cyhoeddus am ddim ar y bysiau ac ar y trenau. Ydych chi'n gwybod beth yw 6-7? Dwi wedi cael gwers o'r plant, ddim yn siŵr, ydych chi'n gwneud rhywbeth fel hyn, 6-7, ond dwi ddim yn hollol siŵr be mae'n olygu. Un olygfeydd mawr y gogledd, ar raddfa fechan. Mae'r fersiwn yma o Bont y Borth wedi'i chreu o 10,000 o ddarnau plastig. 2 arches, 1 for each side. A hynny gan Steve Guinness, dyn fydd yn adnabyddus i rai fel un o enillwyr cyfres dyledu Lego Masters. Mae'n awyddus i ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf. Da ni wedi bod yn gwneud bontydd a sino Lego. Da ni'n gwneud y pont yn fwy cryf. Da ni'n gwybod mae o'n 200 oed. Thomas Telford nath adeiladio. Dros yr wythnosau diwethaf, mae gweithdai Lego wedi cynnal mewn ysgolion lleol, gan roi cyfle i blant ddysgu am beirianneg mewn ffordd greadigol. Dwi'n licio adeiladu pethau newydd. Mae o'n hwyl ac ti'n gallu gwneud beth ti eisiau efo fo. Jyst y cyfle i gael wneud o Lego fel cymdar bach fi. Ac ie, dwi eisiau mwynhau wneud Lego. Dwi eisiau cael y cyfle i
dangos be dwi'n neud. Fi'n mwynhau i rhannu a helpu efo'r gweithgad. Mae storiol hefyd am glywed atgofion personol pobl ac yn annog i luniau a straeon gael eu rhannu. 200 mlynedd ers codi'r bont, fricsen wrth fricsen, mae'r arddangosfa yn un rhan o gyfres o ddathliadau eleni.